Alágbára lọlọ́run mi o, alágbára ni Jésù mi. Ó lànà sórí omi òkun, ó wòdì Jẹ́ríkò lulẹ̀, ó jí òkú ọjọ́ mẹ́rin dìde. Alágbára lọlọ́run mi. Ọlọ́run ìṣẹ̀dá alágbára gíga òde ọ̀run, ògo ni forúkọ rẹ o. Ọlọ́run gba ọpẹ́ wa. Ọba tó lágbára ní ipá, orúkọ Jésù gba ìyìn wa o. Ọlọ́run tó tún mú ká rí ọjọ́ òní ní àlàáfíà, Ọlọ́run gba ọpẹ́ wa. A tọrọ fún ìdáríjì ẹ̀ṣẹ̀, Ọlọ́run dáríjì wa o. Gbòǹgbò ẹ̀ṣẹ̀ láyé wa, Ọlọ́run mú un kúrò, ṣàánú fún wa. Jésù agbára wa. Gbogbo ibi tó o bá ti ń gbọ́ mi gẹ́gẹ́ bí ènìyàn, lórúkọ Jésù, Ọlọ́run ní kí n sọ fún ọ wípé kọ́dún yìí ó tó parí, wípé wàá rí àánú gbà. Ní gbogbo ibi tó o ti ń retí àánú, tó o ti ń fojú sọ́nà fún àánú, ó yá lọ rí àánú gbà níbẹ̀. Lórúkọ Jésù, kọ́dún yìí ó tó parí, àánú tí ẹnikẹ́ni ò lérò pé ó lè rí gbà, lórúkọ Jésù, ó yá kó lọ rí gbà. Níbi tó o ti ẹ̀ fọkàn àánú sí, àánú kó wá orí. Lórúkọ Jésù, níbi tó o fọkàn sí pé o ti máa rí àánú gbà, àánú kó ṣe ọ́ lógo. Lórúkọ Jésù, mo gbàdúrà fún ọ. Níbi tó o ti rò wípé kò sí bó o ṣe lè ṣe, lórúkọ Jésù, àánú kó fọhùn fún ọ. Mo gbàdúrà ní gbogbo ìdáwọ́lé rẹ, kọ́dún yìí ó tó parí, lọ rí àánú gbà. Ní gbogbo ìrìn àjò rẹ, lọ rí àánú gbà. Tí ń gbàdúrà ìkọ̀ọ̀kọ̀ fún àánú, ó yá lọ rí àánú gbà níbẹ̀. Níbi tó o ti ṣubú, ó yá lọ rí àánú ìgbédìde gbà. Ó yá níbi tó o ti di èrò ẹ̀yìn, ó yá lọ rí àánú ìtẹ̀síwájú kó o lọ rí gbà. Ó yá lórúkọ Jésù, níbi tá ayé ti ṣá ọ tì, ó yá lọ rí àánú ìfẹ́ kó o lọ rí gbà láti òní lọ. Níbi tí ògo ti jábọ́ mọ́ lọ́wọ́, lórúkọ Jésù, àánú tó máa ń dá ògo padà ní ìlọ́po ìlọ́po, ó yá lọ rí gbà lónìí. Kọ́dún yìí ó tó parí, àánú tó máa ń fa ènìyàn ní ipò ẹ̀yìn lọ sí ipò ọlá, lọ sí ipò iwájú, lọ sí ipò gíga, ó yá lọ rí gbà. Àánú tó máa ń fọhùn fún ènìyàn, àánú tó máa ń yí ayé ènìyàn padà sí rere, lórúkọ Jésù. Débi oúnjẹ tó ń jẹ, débi aṣọ tó ń wọ̀, débi ilé tí wàá gbé, àánú tó máa ń yí ìgbà padà fún ènìyàn, ó yá lọ rí gbà. Láti òní lọ títí ọdún yìí ó fi parí, àánú tó máa ń sọ ẹ̀gàn ènìyàn di ògo, ó yá kó lọ rí gbà. Àánú tó máa ń ṣí ọ̀nà ńlá fún ènìyàn, ó yá kó lọ rí gbà. Gbàdúrà fún ọ ní gbogbo ìdáwọ́lé rẹ, kó lọ rí àánú gbà. Ní gbogbo ṣísẹ̀ntẹ̀lé rẹ, kọ́dún títí ọdún yìí ó fi parí, kó lọ rí àánú gbà. Àánú tó máa ń sọ iṣẹ́ ènìyàn di ńlá, ó yá kó lọ rí gbà. Mo súre fún ọ láti òní lọ. Àánú tí kì í jẹ́ kí ènìyàn ó ṣubú, àánú tí kì í jẹ́ kí ènìyàn kó bọ́ sọ́wọ́ ọ̀tá, àánú tí kì í jẹ́ kí ògo bọ́ lọ́wọ́ ẹni, lórúkọ Jésù kó lọ rí gbà. Láti òní lọ, lórúkọ Jésù, àánú yóò máa ṣiṣẹ́ fún ọ. Àánú tó máa ń jẹ́ kí Ọlọ́run gbóhùn ẹni, lórúkọ Jésù kó lọ rí gbà. Àánú tó máa ń jẹ́ kí Ọlọ́run kó fẹ́ràn ẹni, orúkọ Jésù mo ní kó lọ rí gbà. Mo gbàdúrà, àánú tó máa ń jẹ́ kí ohun ènìyàn kó dùn létí Ọlọ́run, lórúkọ Jésù kó lọ rí gbà. Mo gbàdúrà fún ọ láti òní lọ, àánú ò ní sá fún ọ lábẹ́ bó ti wù kó rí. Àánú ò ní sá kúrò lórí ilé rẹ. Àánú tó máa ń jẹ́ kí ènìyàn ó jẹun ọmọ, kó lọ rí gbà. Àánú tó máa ń jẹ́ kí ọmọ ènìyàn kó ṣoríire, kó lọ rí gbà. Àánú tó máa ń jẹ́ kí ènìyàn kó ní àlàáfíà, kó lọ rí gbà. Àánú tó máa ń jẹ́ kí ènìyàn kó rí ìmúláradá, ìgbésókè, ìṣoríire, ìtẹ̀síwájú, kó lọ rí gbà. Lórúkọ Jésù, láti òní lọ, àánú ò ní fi ọ́ sílẹ̀, àánú ò ní sá fún ọ, àánú ò ní bọ́ sọnù mọ́ ọ lọ́wọ́, àánú kò ní di èèwọ̀ rẹ. Bẹ́ẹ̀ lolúwa wí o. Jésù Olúwa wa. Àmín. Lórúkọ Jésù, àánú ò ní fi wá sílẹ̀ o. Ẹ jẹ́ ká rí pa gbàdúrà yìí, ká fi ṣọwọ́ sáwọn ẹlòmíràn. Èmi náà ìní olólùfẹ́ yín, Lady Evangelist Bọ́láńlé Ọlátúbí Ọlọ́finlóye. God bless you. Amen.